Should I? We never know. Sealy. Dan y poeth yna sy'n yna, sy'n taw un. Sy'n taw un boeth yna. Dangos bod mor boeth yn Sealy. Dywyneb di boeth yna. Si, yna. Ti'n gweld dyn yna? Wylo yna ti. Ie, dan ddeg y Sealy yna. Ti, drifio tractor yma. Ar y lôn ti eisiau mynd. Ydw ar y lôn. Iawn, Jack. Iawn, da.